Kāiga, ko lenei koutou fakatasi mai i le aso nei, ti e fiafia le loto i le anoaga o le toe felavei mai ti mo koutou. Koia kāiga, ko lenei kua toe faigamalie ke tou fakafelavei mai ki le aso nei, ti e uluaki e avatu ala fakaʻapaʻapa kia koutou fuli. Mālō le anoaga leia o la koutou kātaki ti mo le toe fakatasi mai foki ki lo tatou temi felavei lenei. Ko le felavei fakaoki atu ai ia tatou kāiga ki le vāsaʻa katoa lenei, ti ko le anoaga leia o le koga leia e fia māsau tafito ki ai, o uiga e faʻi ti mo leia foki vāsaʻa ka tuʻu mai e tou sapena atu foki ki la a fakafiafiaʻi e tatou i o tatou nei telituale a le aso lenei o Falani. A leia kua kauʻaga o tuku atu kāiga e tou fakatasi loa i lenei le aso la ti mo le potu lenei o iva soane vaega e kau ki a latou komite fakatuʻutuʻu o fakafiafia nei le aso fakafiafia o le aso fakatelituale lenei o tatou, kae i muʻa o le tou māsau kāiga ki ai, ko lena fai muʻa a le afalogo ke tou kamata atu a le felavei la ki ai. Kāiga, e fiafia le anoaga o toe fakafelavei mai mo koutou ki le aso nei, ti ko le anoaga lenei le afalogo ka koutou mamata mai ki ai, ko le ʻoʻono kupega. Faigamalie talie Futuna nei, ko le toʻomatuʻa lenei, ko Lopea Pagatele mo lona finematuʻa a Manina, e la faiva nei i lenei lakaga la ki le tufugaʻi o lena a nei gaʻoi e ʻaoga ki le afalia o le maʻuli o tatou mo potu tai. Kotou muli mai. Nina, mālō faʻi ia kulu maʻuli, ko te maʻua faʻi o lenei a pogipogi. Io foki, mālō Aposio, kulu maʻuli mo Tamole, ti faigaʻi o gaʻoi i le aso lenei. Kau tio ko le gaʻoi e pakia e fakasoko e koulua i lenei aso. Ko gā kupega faʻi lenei e onoono na kumasaesae. Ko ia faʻi lenei au ai koulua e faifai ake la ke ʻoki. Taga e poto kia koe Manina ko ia le onoono kupega? E io e Apolo, ko neʻa foki e lenei neʻa se ako foki au i isi gā neʻa. Na tio faʻi au ki lo māua kupega masaesae. Ti ano faʻi au mai gā faivi, ti au faʻi au o fakatautau faʻi e ki mata leia o kupega la. Fakatautau fafeʻaki loa e koe e Manina, fakamatala mai muʻa, fakasasa mai muʻa ke iloʻina foki au, ke ano au o onoono fanaʻaki loku gā kupega. Io. Ko neʻa lenei au faʻi au o ʻotau a gā ivi. Ti tio faʻi au ki mata leia o kupega la. Ti au faʻi au o fakatautau faʻi e a mataʻi kupega la e. Io. Ko lena loa lona gaʻoi e koe la e Manina. Ko kau ivi e lua. E io, e taua ko kau ivi mei le fetuʻu mo kau ivi i le fetuʻu. E io, ti feʻaki? Anoano faʻi e ki mata leia o kupega la foki, ke tautonu foki e. E feʻaki loa lona lalaga mai ko ke tio atu ona ki se maʻua e au taimuni ia i lou lima la? E io. Ti ko sana ke loa e aga o mai koti. Toka koti Lopea. Koti i lena. E io. Se ʻaoga ia. Se ʻaoga ia. Io. Ko e aga faʻi au toʻo ko leia loa, sana ke loa ko leia. Ei. Ko nā ivi e lua. Ei. Na ano tasi ki le fetuʻu, ti ano tasi ki le fetuʻu. Io. Sana ke loa e aga au kamata nonoʻo i le fetuʻu, a mata o le fetuʻu. Fakapiki lua laua? E io, e toʻo le ivi mei le fetuʻu, fakapiki lua mo le ivi mei le fetuʻu. Ei. Ti aga loa e au o nonoʻo faʻi e au. Io. O tio faʻi au ki fakaanoano e au o mata leia o kupega la. Tio, ka falaʻaki. Toʻo au leia maga. Ei. O nonoʻo mo leia maga. Falaʻaki. Mioʻi fafanaʻaki o. E io. Ko ia. Fanaʻaki faʻi lona faifai mai e koe. Au o faifai falaʻaki, o kau ko faʻi ki le ʻoki o fapou la. E. Ko kau ivi lenei e ʻaumai koe leia o lalaga ki ai a lenei a le gā neʻa o le tili e masae la. E fua faʻi koe la ke tatau foki mo leia faʻi a le kau ivi o leia kupega la. E aga loa au o koti isi gā neʻa i le tili la. Ti ano mo ki koloa la, pe kua tio faʻi ona mali kua iloʻina faʻi au fuafua leia o gā ivi la. Ti ano loa au o ʻaumai gā ivi leia, ke tatau foki e mo le ivi leia o kupega la foki e na. Ka ʻapau foki ʻaumai au se neʻa leia e kau lasi la. E faʻi atu la e ano veli. E. Manina, ko le kupega lenei o ʻai e onoono tonu e koe la, O se tasi na au o kole atu, pe ko le kupega faʻi lenei a koulua? Ko gā kupega āfea faʻi lenei o māua lenei e onoono e au la. Ka nei loa kupega o Kisiteano na aumai onoono e māua, ti kua oki la māua ave. Kua au Kisiteano la ia o ave. Kua fua loa koe sa koulua aga o fai tau mātuʻa lenei le gaʻoiʻaga la? E io i Apolo, fua loa fai māua lenei gaʻoiʻaga la, na ko leia loa e maʻu faʻi māua la mo la gā tili, ti ko leia faʻi kua masaesae la. Ti aga faʻi e au onoono e ke ʻaoga foki e. E gato faʻi i lona onoono la fua, pe onoono la ai talie ʻaoga lenei a le kupega la ki maʻuli leia o lotofale la mo gā famili la? E onoono e gā kupega la e Apolo, na ko kupega la foki e maʻua ai foki e maʻuli la o lotofale la. Ko leia onoono ai ke fai moʻoki kae ave e le matuʻa ki tuʻakau e ke maʻu mai foki e se maʻuli e. Ko le fenua lenei e tio mai la, e ʻapi ai latou e valelea. Kae fia ano fua o tā tili i tai. E feʻaki loa mo ka kaku mai la o kole atu ke onoono ake lotou gā kupega i koulua la. E totogi pe leʻai? Io, mālō e Apolo. E nofo nei foki māua la ko ia tasi tagata na au o kole mai ki ona gā kupega. Vesili mai ia pe fia taʻu paʻaga o le onoono e au kupega. Pati atu foki au la ki se felaʻaki loa. Kua faifai olo fakalogo ki le alofa o Kisiteano. Io. A la kua onoono kupega. Kae e toe soko atu foki kāiga ki le matuʻa lenei o Malina la, a le potu lenei o Lopea Pagatele, talie, ko lona uiga, e gaʻoi e finematuʻa la a ʻaluga pe ko loto a la o le kupega la, kae tio mai koutou ki tuʻa lalo leia o le kupega la, ko lenei tasi ona gā neʻa. E aga la pe lenei a le maumau atu leia o le kupega lenei la, e se kaku loa le finematuʻa la ki ai, ka ko le matuʻa la loa Lopea, ko ia loa e gaʻoi ia Lopea. E feʻaki Sute o lenei gā neʻa? Mālō Apolo. O neʻa lenei ke fakalavelave ki ai la, ko laku fakakaukau faʻi mo laku aga o fifika a lenei a le agaaga o kupega la. E aga loa Apolo fai felaʻaki. Ti sunu e ue. Ti ko lei. Na lona sunu olo ti aga o lomiʻi. Te sunu. Na lona sunu olo lomiʻi e. Sa na ke faʻi ko leia faʻi nona kauga ko leia nona faʻi la. Ti mali oki. A leia loa e sa mai leia. Sa leia. Tā ko le neʻa faigaofie faʻi ke susunu fua kita ki se mati. Tio koutou ki fafeka tuʻu, kapau e toe toso fakamakeke ti motu loa fakamaikao. Pea, mālō. E amanaki au kāiga, ko lenā le faiva o lenei tau matuʻa la, kua oki le fakamalamatala mai ma tatou, ko le neʻa tasi koi toe, ka kua masae loa kita gā kupega, au mai ke onoono, talie kupega e lasi lenei temi la, lona titiʻaki, kae koi malilie, fakamālō faʻi kia Malina mo Lopea, tali malie o le fakamatala mai o lenei a temi, felave o tatou ki le onoono kupega, alofa atu. Ua lenei kāiga kua oki atu le fakalogo lenei ma tatou ki le afiafi nei, lakaga nei ka tou fakatasi ai loa, ti mo le potu lenei o lenei taina, a Iva Soane Vaega, te fakamanatu atu faʻi kia koutou ka tou māsau tafito la, ki la a fakatuʻutuʻu o uiga ti mo nei a le aso o Falani ka tou sapena atu ki le vasaʻa ka tuʻu mai, ki koga fufuli, mei Lemako, ki Faimanogi, mo a fuli faʻa se gā koga, kua fakatuʻutuʻu ke fakasoko i lenā le aso la. Ko lona uiga lenei kāiga e fakaafe mai potu lenei o Iva Soane Vaega, talie e kau ai ia kia latou nei o le komite fakatuʻutuʻu o le aso o Falani. E fakamālō atu Soane, mālō faʻi a le maʻuli ti mo lau kātaki, ti mo lau aga foki o tali fakafimalie leia le kolekole atu. Ke ke kaku mai muʻa o fakamatala mai a nei puani tafito, na koutou aga o faʻufaʻu, o uiga e faʻi ti mo lenei le aso o Falani, ka tou aga fakamanatu i vasaʻa nei ka tuʻu mai. Io. Mālō Apolo. Apolo e fakafanā faʻi foki. E toe fia liufaki atu a la fakafelavei maʻuli o lenei aso. I le potu lenei oʻou mo fetaina gaʻoi, ti mo le selevisi katoa lenei o koutou. Leia le maʻua o le mālōlō malie kua toe fai ai felavei maʻuli la i lenei aso. Ti e toe fia tō atu i lenei a se fakatilou mo se fakaʻapaʻapa ki la mamalu fakafenua o motu o tatou. Fakafelaʻaki ai ki le potu o le faʻasiga tapu tatau, ti mo le potu leia o le puleʻaga. Ti fakafelaʻaki ai ki le kāiga katoa leia e tautonua mai mo tāua i lenei a le koga lenei kua ke feiloilo ki ai. Soane, ko lenei faʻi e kua tautau feofi le noʻaga leia o le sapena atu ki le aso fakafiafia lenei o lo tatou telituale. Ti e ko le koga tafito leia ka tā māsau ki ai ko nei e faʻufaʻu. Pe ko fakatuʻutuʻu a lakotou o le komite ki lenā le aso la. Kae i muʻa leia o le tama sau ki faʻasiga puani fuli o le aso, e kau loto muʻa Soane, pe si mafai muʻa i lou potu la, ke ke aga muʻa o fakamamatala mai ke tafito kia latou ko le kāiga, a koutou anei, e pati ko le komite fakatuʻutuʻu o le aso lenei o tatou, le aso Falani. Mālō Apolo. Ko matou anei e lau ko le komite fakatuʻutuʻu o nei aso fakafiafia o tatou. E toʻo mei fakolo takitasi o palokia nei e lua tatou. Ti sakinake loa ko matou i Sigave nei. Ko le potu lenei o Viko Feleu mei Tavai. Ko le potu leia o oʻoku i Toloke. Ko Fiua na leʻi ki se tasi ku kaku mai ki la logo na tuku atu la. O fakafalakiʻi mo le potu lenei Vaisei. Ko Nuku ko Maria Sosefo faʻi lenei avaga o Tuisavaka. Ti ko le potu leia i Leava nei la ko le finematuʻa faʻi a Save, Vea. Ti ko latou anei mei le palokia lenei o tatou mei Alo. Ko Taoa e se tasi e kaku mai ki ai. Ko le potu lenei Malaʻe la e se tasi. Ko Ono ko potu lenei o Kofelinono. Ko Lia ko potu lenei o Ioane. Ti e i ai loa mo fafine o le artisanat la, e tasi i Sigave, tasi i Alo. Ko le potu lenei o Saveve Falematagia, mo le potu lenei o Soseline Niutou. Ti mo latou faʻi ala o le sevisi lenei e puipui ki koloa fakafenua o tatou. Io. Koi ma aliki tai kau logo atu foki Soane e i ai mo latou anei mamalu fakafenua la e kau ki lenei a le koga nei o fakatuʻutuʻu o nei aso fakafiafia o tatou. E maʻua ai Apolo ke i ai ni aliki o fenua o tatou la tai, ko latou loa la e pule la muʻa. Ko le potu lenei fakaaliki o Tiafoʻi, mei le palokia o tatou mei Alo, mo le potu lenei o Kaifakaʻulu i Sigave nei. E sakinake e fono muʻa latou, a le fakaaliki la mo le potu lenei o le sevisi lenei e tausi ki koloa fakaagaʻifenua o tatou. Koi ʻoki loa lenā fono a latou la ti o tae loa komite la e potu lenei o le sevisi lenei o Lolesio Lauʻuvea. O fono matou la ki la puani na fakatuʻutuʻu e fakaaliki la. E so falaʻaki loa ko matou leia e fakalogo tafito ki ai. E fono matou la o fakatuʻutuʻu e matou la la faʻi puani. Na kua aga fakaaliki o fakamaʻoki la. Ti ko le potu leia o Manafa, ti mo Tuiasoa la, e kau e mo laua lenā le fono lenā e fakatuʻutuʻu i kamata la. Io, e kau mo laua i ai, a le potu lenei o Manafa mo le potu o Tuiasoa, kae ko vaega nei e lua e isi kau matala loa pe ko fea loa vaega leia e lotou talie ko le koga foki leia o fai manogi la. Ko latou anā e fai i ana fakatuʻutuʻu ki nā fuli a koga. Sa ko potu anei o Mako la. Ko Mako mo fai manogi, masau fuli toki. Io. Ko latou anā, ko lenā fakatautaina aliki la leia e fakatuʻutuʻu i ala, ti tuku mai loa ke fakatuʻutuʻu i loa e matou lona faʻasiga fakasoko. Io. Mālō vaega, ko lenei kua matala katoa ki te au mo latou ko le kāiga, a koutou, e ala o le komite, ti felaki ai, mo leia le faʻasiga faufau, o lenei a le famili, ke toʻo ia a lenei matani gaʻoi, ke fakatuʻutuʻu ia mo a aso fakafiafia o tatou tafito, mo aso lenei o Falani i fetuʻu fuli. Ko lenei vaega kua matala ko fakolo e lua, ka aga o fakafiafiaʻi a tatou ki lenā le aso la e mafai ke ke aga la o tuku mai, pe koi mā latou anei ko le kakai ka aga o fakamasoloʻi a tatou i lenei a le malaʻe ka tou fakatasi ki ai. Ko lenei lona naʻa lenei Apolosio kua matala la, ko le potu lenei o Fiua, fakolo Manafa, mo le potu lenei o Alofi, fakolo Tuisavaka mei Alo, ko laua nei ka fakafelavei lenei le aso Falani la. Ka ko leia lona teka mai leia i lona saʻele la, na tonu ko le fakolo lenei o Tialatagi mei Tavai a leia ka mako mo Alofi la. Kae i ai faʻi gā potu e tōtō gā visia fakafenua. A leia faʻi kua toe tuku mai faʻi lenā lona fakaolo la o tuku mai ki le potu lenei o Leava. Ti kua i ai foki mo le gā faigataʻaʻia kua felavei mo le potu lenei o Safeitoga mo lana kakai. Ko le maau leia o latou la e fai masaki nei. Ti ko laku masalo faʻi na e se kau matala foki Apolosio. Lagi ko leia lona tuku atu leia ki le fakaʻaliki lenei o Sigavela. Ti lagi na kua aga faʻi manafa o fakafimalie le lotou felogoi la. Ko ia lenei kua toʻo ia ka mako loa mo Alofi. Vaega, ko ā fakatuʻutuʻu kotou komite la ti mo le fakatautaina ʻaliki, o ʻuiga ti mo la faʻasiga koga ki mako tafito. A le mako tokotasi, ti mo le mako fakatasi. E i ai le faʻasiga koga e mafuli i le fetuʻu la? E i ai Apolo a koga kua mafuli, na kua ʻoki ke fetuʻu e lua mo le matou aga o faʻu lenei fakakaukau la ke mafuli fakafeniki, pe lenei loa kua fakalotomalie ki ai a le potu fakaʻaliki la. Sakinake loa i lenei lona ala Apolosio kua, ko paaki kua sa. Ka ko leia lona tau fai atu mei muʻa la e tau soa faʻi i le mako tokotasi la, a le tagata mei ʻAlo, fafine i Sigave. E faigataʻa lona sivi Apolosio lena koga. Ti na sa mai le paaki la i na ko le mako Malaʻe mo Leava, na mako ai ko tamaliki e lua, na matou aga loa maʻua i ai e tonu faʻi ka mako se tagata, ti ke mako se tasi tagata. Faigaofie lona sivi. Ti ko leia fetuʻu talu mei ai la na ko taʻine liki a la na mako la, ti kua toʻo e matou fakakaukau la loa i lenei fetuʻu la, ke mako a toe tupulaga ka ko tagata loa. Ka ke malolo muʻa toe fafine, kae sui muʻa toe tagata. Malolo muʻa a toe fafine, kae sui muʻa a toe tagata la ai. Ti ko tasi a koga leia kua toe mafuli la, ko sivi leia o mako la, kua sivi kese faʻi le teu, o fakapale kese a ia, ti sivi kese le mako, fakapale kese a ia. Ko tasi ia koga e foʻou i lenei a fai a matou la, a fakatuʻutuʻu a matou la, ti mo leia loa a faʻasiga fakaano o teu la, na kamata e matou mei leia fetuʻu kua ʻoki la, e teu kese a mako tokotasi, ti teu kese a fā mako. Fakatasi. Fakatasi. Ko leia fetuʻu talu mei ai la na teu fau fā mako fakatasi, kae teu laulafi a mako tokotasi. Ti fakatuʻutuʻu e matou ki lenei fetuʻu, e teu laufala a fā mako fakatasi, kae teu fau a mako tokotasi. I sakinake Apolosio ko lona ʻuiga leia e pati matou ko teu laufala. E fai faʻi ke laufala fua. Ka ko ona faʻasiga teuteuʻi la loa, e fakalogo faʻi ki le fā kolo. Lona tufugaʻi. A lona tufugaʻi, ka ke laufala fua. Ti e i ai loa mo gā koga e, mo tona matou aga fakatuʻu ki ai. Sakinake ko teu fakatasi la mo teu mako tokotasi la, ke i ai se gā neʻa ke sa mai ai a manumanu leia o Falani. Sakinake ko lena a puani tafito a la, na matou aga fakatuʻutuʻu loa ki ona teu la. Ti ko ona fakaʻaoga la loa, e fai faʻi matou le sivi, kae fakalogo loa lona fakavaevae o lasi o ona gā fakapale, ki potu faʻi lenei o lenei selevisi lenei e puipui ki koloa fakafenua o tatou mo potu fakaʻaliki la. Vaega, ko le ā leia kua toe mamafa ai le anoaga leia o le toe tio a koutou, o ʻuiga mo faʻasiga koga nei ki le sivi tafito o le potu o teu la? Koe Apolo, ko le koga maʻuiga lenei kua ke fesili ki ai talie, ko tio leia kua fai la e pakia ai a le teu, mo le temi leia e puli ki teuteuʻi leia o teu la. Ka ko leia saʻele masani mai a tatou la, e sakinake i leia nofo a tatou la, e ko tasi fetuʻu palokia e fakamalotoloto latou. Ko tasi fetuʻu palokia e leʻese fakamalotoloto latou. E sakinake loa ko leia le fakakaukau a matou la, ke ko se faʻasiga la ke sakinake ke gatasi ai leia a le fefakamalotolotoʻaki la, ke maʻuiga foki a ni aso fakafiafia o motu o tatou. Ko tasi foki e fakatupu loto gaʻegaʻe foki ki la e fakamalotoloto la. Eio, ko fakatupu loto gaʻegaʻe la ai Apolosio talie e fai tukupau mai leia, ti nake i le aso la leia i gā fā kolo, nake la fai mo gā titilauti, ti paaki foki na Apolosio kua ʻoki i fakasā. Ti ko leia kotou tio atu la Vaega tilou mai, ko fea tafito leia e tautau fakalotoloto noa i nei tau fakatasi tatou la? Ko fakamako mei ʻAlo mo ko fakamako i Sigave nei. Ko koga ia Apolosio e matala fuli faʻi ki tatou. Na e tatau faʻi neʻa fulifuli. O lia maʻuli fakafutuna a tatou la. Ko le potu lenei o matou i Sigave la e tōtō i ni faʻasiga neʻa fakatasi a tatou la. Ai. Ko potu lenei o koutou mei ʻAlo, e fakamalotoloto koutou i neʻa fulifuli faʻi. Io. La kau masalo loa Soane, ko lenei loa ta fakaʻilo atu la, ti lagi fakamalotoloto ʻoki loa, tukupau ʻoki loa, taimali ko kolo lenei ko Kamako la, ko tasi foki e kolo e lasi. A Fiua. Ti kau kau tuʻa nei a ki kolo foki tāua mei Alofi. Na takafi foki e latou nei kakai a Manafa. Tae ko fenua e ʻapi ka ko gā fenua mei Alofi e lalava ki fua. Kae mali koga fuli faʻi ko i tou tiu fuli faʻi ki ai kāiga i malaʻe la. Koga lia e fia soko atu ki ai vaega, ti ko nei fakapale ko kotou aga fakatuʻutuʻu ke fakapale ki ai. Tafito vaega nei o mako e ta nofo i ai. A le mako tokotasi mo le mako fakatasi. Kua i ai ia sona numelo ko kotou aga o fuafua ke tuku ki ai? I lenei le felogo i tuku muli a matou Apolo na leʻeki se numelo na matou aga o toʻo. Ka ko neʻa faʻi leia na sakina ke kua motou fiafia ki ai, kua motou aga o ʻiloa. E se naʻa i totogi leia i lia takolia le fetuʻu kua kila na 8000 a le mako tokotasi la. Ti ko neʻa leia kua matala ki matou la, kapau e tuʻumaʻu i lenā numelo la i 8000 la, kae toe i ai le totogi kese o teu, o fumalie muʻa leia o teu la. E totogi kese a fumalie o teu, ti totogi kese loa malie o lana mako. Io. Ei, ko nā faʻi a koga leia kua fakafiafia ki matou, kua aga le potu fakaʻaliki la o fakaʻaoga lenā kole la. Vaega tino mai foki ka kau toe fia liliu mai ki la faʻasiga sivi koutou o le mako fakatasi, ti mo le mako tokotasi la, ko le matala a nei koga ki le sivi lia o ʻuiga mo le teu. Kae feʻaki la kotou aga lia o sivi a le mako leia tafito a le mako tokotasi la? Ko ā faʻasiga puania la o le mako e kotou aga fakatuʻu tafito ai e maʻuiga ki lia le sivi lia o le mako tokotasi la? Io. Ko e Apolo ko le sivi leia o le mako tokotasi la. Ko le sivi lia o lona la teu, e sivi ai ia ki lona fumalie, ti mo le gaʻoi na fai ki teu. Ti ko le sivi loa lia o lana mako la, e sivi muʻa ia, kamata muʻa matou o sivi la ki neʻa la e fai mai ki ai lana musika la. Lauga la o le mako la. Ki lauga o le mako, mo tā o neʻa masolo la e mako ai e ia la. Ti mo le malie loa lia o lana mako. Ko le mako la foki e sivi ai ia ki le mako taulagi. Ti mo lana aga o lagilagi lana la mako. Ti mo le lū e ia lia o lona kuaga la Apolosio nei i ai le faʻasiga lū a tatou mako. Ei. Ta kapau foki e mako malie ia kae piki ne mai ai ia, e faʻaselo faʻi ai ia Apolo. Ei. Sakina ke ko nā loa puania la e sivi ki ai ia mako a le kilisitiano mako tokotasi. Tasi. Sisiki ake matou leia ki mako fakatasi la, e toe fakafanaʻaki faʻi. Kae e sivi loa i ai mo le, na tuku matou ke sivi mo le malu o le fā mako, ka ko le koga lia na matou toe felogoi faʻi, ke ʻau se le lau matou lenā puani la i ai o tupu la tae, ko ʻiki fakolo o tatou e lavaki, ti ko ʻiki fakolo e kauga malie. Na sakina ke na tuku se aga loa matou fakaʻaoga lenā puani, ka sivi faʻi mako fakatasi la ia, a teu, mo le malie o lauga o mako pe lauga ki le ʻaso Falani, mo lauga ki le ʻaso tatou, ti mo le gatasi o lū o fā mako, ko nā faʻi puania la e fai ki ai sivi o mako fakatasi. Ti ko mana faʻi foki Soane, kau faʻi mo le mako malimali. Kau fuli a nā neʻa la na ko teuga na Apolo le mako tali kapau foki e se malimali a kita ti se kau a kita ki mako le pati e mako malie kita. Ei. Ta ko neʻa li kapau patato ko mako ko neʻa fiafia. Ti ke fakakatoa ia la lenā loa gā koga pati ko la ko malimali. Ko la gā o tuʻu mata ki ʻaluga. Mālō Soane. Soane, ko lenei faʻi kua matala katoa faʻasiga koga kua kotou fakatuʻutuʻu o ʻuiga ti mo nei faiva o le mako, mako tokotasi, mako fakatasi ki le fakafiafiaʻi o le ʻaso Falani o tatou i Futuna nei tafito i lenei fetuʻu. Ti ko lenei loa lona tuku naʻa i tatou i Futuna nei la, matala ko lenei fetuʻu kua kila, na fakasoko nei fakafiafia la, lenei faʻi malaʻe o tatou mei Sausau la. E feʻaki a lenei fetuʻu la? Ko lenei loa fetuʻu la Apolosio na leai ki se matala mai se tonu tuku mai ki potu lenei o matou komite la. Ta na tuku mai ki matou la, na tuku muʻa le masina katoa, talie tonu fakafiafia o lenei fetuʻu la ke fai ki le palokia lenei tatou mai Alo. Ka ʻoki loa lenā le masina katoa la leai ki se maʻua se tamana muli fetuʻu palokia, ti toe fai mai faʻi fakafiafia la ki lenei malaʻe o tatou i Sausau. Ti ko latou anei, ko nei atoa e ka mako tokotasi la Soane, Sigave mo Alo, i nei kolo Fiua mo Alofi kua matala o la igoa, laua ka mako tokotasi. Io. A Sigave faʻi kua matala a fanau leia ka mako tokotasi la. Ka ko potu loa lenei o Alo la, e leai ki se kauʻaga loa maʻua pe ko ai fanau a Vakalasi ka ʻaumai ia le fetuʻu palokia tatou mai Alo ki lenei a le fakafiafia a tatou. Ti ko ai fanau lenei Sigave mei Fiua la? Ko le fanau lenei mei Fiua la, ko le fanau ko Atonio Tuʻufui. Io. Vaega, ti ko lea a le fakatuʻutuʻu a koutou, o nei e vaega foki ki potu ala o le fai manogi. Ta ko lenei e saʻaki mai mei kamata o le tā felavei, e masau tafito ki fakafiafia, ki mako, ti toe masau foki mo komite lenei a koutou e ke kau ki ai, ki potu ala o le fai manogi. Ko koga loa lenei Apolosio ki fai manogi na, na se kaku le motou felogoi ki ai i lenei fetuʻu. Io. Ke aga pe leia fetuʻu la. Na sana ko lenei fetuʻu la na motou felogoi tafito ala faʻi ki potu anei o mako la. Kae lagi ko leia faʻi pokalama leia o la manogi, fai manogi mei leia fetuʻu la, lagi ko ia faʻi leia ka toe ʻaumai ki lenei fetuʻu. Ta ko la faʻi neʻa masani tatou la Apolosio, a la faʻi ko Filikafa, ko Okaniu, ko Lagapolapola. Io. O fanatu ai ia ki la manogi a la ko Tipulu, o la atu manogi ko Pale mo Aka, o fakaloa mulimuli faʻi ki leia e lona fai la ta ko ʻi foki manogi kua se koi fai. Ei. Io. Malo Soane, Soane, ko le tasi a koga kau toe fia masau atu foki ai, e kau loto ke toe fakamanatu kia latou ko le kāiga. A le tupuʻaga leia o lau kau ki komite nei, o faiva, tafito, fakatuʻutuʻu o le Aso Falani, tafito la i vaega lenei o fai mako la. Ko lona uiga, ko koe la ko se tagata koe na mako masani. Ti ko ke aga foki fakaʻevaʻeva leia lou faiva la, lou poto mako la, i lenei a le nofo a tatou la ki le atu motu lenei o le Pasifika la, ti amanaki au lagi kua kaku atu foki ki nei fenua lasi mei tai, e mafai muʻa ke aga masau mai muʻa ki lenei lou faiva la. Io, malo Apolo. Ko Apolo ko le faiva lenei ko le mako la. Poto fuli faʻi tagata, e aga faʻi Apolosio pe manogi fulifuli. Poto fuli faʻi tagata i mako kae i ai loa i faʻasiga tagata. E sakinake loa e fakamalotolotoʻi ai lotou aga fakaʻui mai. A leia loa Apolosio e kau ai loa au. Ta ko au loa Apolosio ko nei loa neʻa ko mako o tatou tafito anei neʻa ko kisi o aso. E tio atu au ki lona fai mai fenua la, ti mate faʻi au, ti loto au ke tuʻu au ano mako i ai. A leia faʻi Apolosio o poto mai ai i lona faifaitaki, o lena o ʻave ia au a neʻa la o ea o ki Esipani, ea i Potikale mo Falani, fakamuli fua mei Samoa Amerika, o kaku mai ai loa ki lenei temi la, kua kau loa mo au ki faʻu loa la mako o ʻave ki fakatasiʻaga. A ko lena faʻi Apolo a le puani tafito o lena faiva. E aga faʻi a ia pe fai manogi fuli. E fai, e mako fuli malama ka i ai loa a ʻiki, e funu malie ai lona fakaʻui mai latou. Sanake Soane, ko le mako la kita koe. I leia lau kamata ulu o kau ki lona, sanake fakakau mai ki lou maʻuli la. Ko se ā se faʻasiga neʻa leia e logoʻi koe tafito, i leia mo kapau e tā se mako, i siga neʻa ti ke lalama ke lou mako. So ko Apolosio ko leia faʻasiga musika a tatou la, o la mako fakatatou. E se lave au pe i ai se musika i la, ta ko la mako fulifuli a tatou la Apolosio, kua ʻoki au mako i ai. E fimalie ia ake faʻi au, fimalie ia ake au, a la mako fakatatou la i la mako fakapapalagi. Ta uluaki loa lena Apolo, e pati au e poto malie ai au i mako fakatatou. Kae soso atu loa au ki mako fakapapalagi la. E se faʻamalie loa au Apolosio ki mako fakapapalagi. I toko ko lau taʻofi Soane ko nei ko le mako la. Se kau pati ki la mako ko soa mako, ka ki nei tau mako penei a mako fakatasi tatou ʻave ki malaʻe la, i la Aso Falani la. Ko lau taʻofi la ko leia Kilisitiano e mako malie la, e tonu la ke lū fafeaki? Apolo, ko lū leia a tatou la. Ko lenei foki temi la, e tasitasiga le tagata koi maʻua ia a lū fakafutuna leia a tatou. E tio faʻi a koe i la neʻa soasoa mako la, na mailoga faʻi tagata e lū fakatatou, e tio koe e fimalie lana mako la. Ti e loa tasi tagata e tio loa koe ki lana faʻasiga lū la, e matala atu e faʻi a koe ki, e se fanaʻaki la lū a tatou la mako. Ti ko lena loa lū o soa mako la Apolosio, ko la mako fakatatou la e lū a koe ia i tauʻoki. E lena lū o soa mako. Ta ko leia lau a fafalaʻaki faʻi leia i soasoa mako la. E natu a koe ki mako mo paki mo neʻa, e logo ai le ave ou lima mo neʻa la, ka ko le e lū a koe na lū la e tau faʻi ai. Tau faʻi. Ei. Sa na ke loa, ko se ua lū la loa ke ua lū fafefeli. Eio, e i ai foki a tasi faʻasiga tagata Apolosio e maʻua ai a lū a tatou la, kae vave la na aga faʻi. E na tatou ki leia ku liu mai ai. Ei. Eio, kae se pati au talie ko le agaaga lena o lena faʻasiga tagata. Ei. Ka ko na faʻi neʻa malie ia au la. E vave fuli la na aga faʻi, ka ko lū ai a tatou la. Ti mo la loa faʻasiga ta Apolosio o nei a mako a tatou la. Ku tasitasiga ai a mako koi e logo au Apolosio, koi tā ki tā la o mako fakafutuna afe a tatou. Ei. Na tupu ake au i Malaʻe Apolosio, na i ai le matuʻa a matou, na tā fala, ko le matuʻa ko Alano. E i ai e tā na fai e le matuʻa la e kaku mai Apolosio ki lenei temi la, tasitasiga la ku logo ki tā la e fai e Kilisitiano. Ti e ʻiki e tā e tio koe Apolosio, e i ai e tasi e tā e patiʻi e le matuʻa la, ko le matuʻa tā. Ko tā lena e pati le matuʻa la ia, e tā e koe i le paki, tā e koe i soasoa mako, ti tā e koe i takofe, a lena tā la. E igoa ia ko le matuʻa tā. Ei. Ti e tasi e tā e pati ai ia, e ke toso. Ko tā ia e fai ai ia i soasoa mako la. Ei, ko lena tā ko le toso la, e logo au e fai, kae sasala fua. E se koi logo au ki lona tā, pe lena lona tā, e lena matuʻa la. Kua vave. Eio. Ti ko temi lenei, ko tā lena, ku fai ai e lenei temi la, ti sele e latou. Ka ko tā la i le fakamatala lena matuʻa. Ta ko le matuʻa la e Apolosio, tio ikiiki ake au ki matuʻa la o lasi mai foki au o kau au ki la mako o Malaʻe ave ki la aso kaulu tupu i vala. Ei. Koi tā fala faʻi matuʻa la ka ko matuʻa ia. Matuʻa. Ei. Ko lena tā e pati ai ia ko toso la e se sele lena tā. E toso a tā ia. Ti ko loku taina e tasi na iloʻi e au na poto e fai o lena tā la, ko lenei faʻi taina oku na tō mai Kaletonia ka Soane Tapili. Na tau tio au na fai ia lena tā na fakailoilo e Alano la. Ei. E tio mai loa au i lona fai mai lenei temi la e lenei tau tupu tatau faʻi Alo mo Sigave. Ka fai e leia lena tā la, fakamumuli faʻi la ti aga ia o sele. Kae pati matuʻa la e ko tā ia. Se tonu a lena igoa ko toso la e se sele ai. Ia. E tā fala faʻi a tatou la ti logo atu ko toso. Ko neʻa faʻi lena e fai e leia loa e soa mo koe tā fala la, e toso a tā ia. Kae sele ko koe leia e sele ia la ti tuki e koe. Mālō Soane, a le anoʻaga o le toe fakaʻokiʻoki mai foki o nei gā fakamatala, tafito leia le toe fia fakamanatuʻi mai foki i lou tagata la, talie ke maʻoki ke kau kia latou ko tagata mako i o tatou la i Futuna nei. Kae toe i ai mo te isi a potu faʻi foki Soane ke toe kau mai foki ai i lenei lakaga la, tafito loa i lenei o le fenua foʻou o ku ke maʻuli ake taina ia i lenei puleʻaga Sau Sigave nei ko Toloke, ku ke toe nofo la foki, toe faiva foki i le potu leia o le maau la. Alo, e maʻoki Apolo e, e toe kaku foki a le muna la ki lena a tofia la, ti e amanaki au Apolosio e fenua fuli e matala ki loku ʻauʻaga, ti e iloa e latou. E fai faʻi ai talie ko lona ʻuiga leia e ʻau mei le famili e o lena a mea neʻa e, po mea neʻa lena gasu veveli. Kae Apolo e, ka ko leia la ku nofo i Toloke la e, e i ai maau o Toloke, ti ko maau Matutuʻa, e kau nofo faʻi foki ai e o mulimuli faʻi, fakalologo faʻi ki, ka ku fakataga e lāua e ni faiʻaga, ke aga au fakasoko se koga o aga pe lenei le Aso Falani ku ʻoki la. Ti e fakamālō foki au ki lāua i le aga o tokagaʻi au i lenā potuʻi gaʻoi. Ti ko lenei laku fai lenei, lenei fetuʻu ku ʻoki la, ko laku ai a ʻuluaki mako Apolosio, mako fakatasi la ki le Aso Falani. Ka na fai mai faʻi au i le temi ko ē kau nofo i ʻAlo la. Na lasi faʻi au la ko mako tokotasi la la aga au fai la. Koi fai ake lenei loa au i lenei laku ʻakusina venei la a le mako fakatasi o ʻave ki fakatasiʻaga la ki le Aso Lio Falani. Mālō lau kātaki, Soane. E tā toe fakaʻoki mai loa mo tā pono ake atu ki ai le anoʻaga lia o le tā māsau tāfito lia i le aso nei, ki fakatuʻutuʻu anei koutou ko le komite ʻuiga mo fakafiafia o le Aso Falani, ko le pua nei tasi ko toe ke fakalavelave atu e feʻaki e koga ki fakapale a le fenua e tautau fai i tatou e fakapale ai a le mako fakatasi kae tāfito ake le fakavisi leia i temi tai mako tokotasi. Mālō Apolosio. Apolosio, ko koga loa lenā na kamata e matou mei lenei fetuʻu ku ʻoki la. Ti toe fano ai faʻi lenei fetuʻu la. Ko le fakapale loa o se mako. I nei a mako la tatau faʻi mako tokotasi mo mako fakatasi. Ko le nake loa o ni fenua o fakapale se mako, pe ko le mako lia ʻaia e mako i loto la, lia e solo fenua o fakapale la. Ti selo e faʻi lenā mako matala fakapapau ai Apolosio. Ka mālie la latou teuteu na fai, kae tuʻulaga fakamulimuli faʻi latou. Io. Soane, ti ko lea lau fakaʻamu ke ke aga o tāponoʻi mai i lenei a le felāveʻi tāua ki nei fakafiafia tāfito fakakolo nei e lua, ka aga fakafiafia i tatou i lenei malaʻe ki Simatala, pe fai ki ʻAlo, pe fakasoko mai faʻi ki lenei malaʻe tatou i Sausau nei. Ko laku fakaʻamu faʻi Apolo, i avatu ki nei aso fakafiafia o tatou la. E matala faʻi ko lenei a le potu lenei o le fetuʻu palokia o tatou mei ʻAlo, e le koi Sala mo tamana. Ti e matala e fai mai faʻi fakafiafia la ki le palokia lenei o matou i Sigave nei. Ti ko le fakaʻamu la faʻi Apolosio ke tokotoko mālie mo manuʻia le fakasoko leia o aso fakafiafia o tatou, pe o na fai masani. Io. Iva Soane Vaega kāiga, ko le igoa ia o lenei taina o tatou na fakaafeʻi mai e kau ki a latou ko le komite fakatuʻutuʻu o le Aso o Falani fakafiafia mei mako ki faimanogi, ko lenā lona kātoa kua tuku atu e māua tautaina kia koutou i le afiafi nei. E fakamālō atu Soane ki le anoʻaga lia o le fai fakamatala, kae tāfito ake ai ki lia lou loto mālie o kaku mai ki kāiga nei, ke vete atu kātoa o nei a koga, ke tou fematalaʻaki ki le nofo la i muʻa o le kaku atu ki le aso lenei fakafiafia o Falani ka tou fakatasi ki ai. Ke manuʻia faʻi Soane a le soko atu o le gaʻoi o le fakatuʻutuʻu o nei koga ʻuiga faʻi ti mo le aso lenei o tatou, ti ke manuʻia faʻi soko atu lia o le maʻuli ti mo lou gā famili. Mālō, Apolosi. Kāiga, ko lenā a le anoʻaga o le māsauga lia na fia aga o teuteuʻi ke tou fakatasi ki ai, ko lona soko atu la, ko lenā le māsolo, mo fakafiafia ai a tatou ki lenei afiafi. Kua oki atu a le temi fakatasi lenei o tatou, e fakamālō atu kia koutou kāiga ki le noʻaga o le fia fakatasi mai ti mo matou i lenei afiafi. Fakamālō tafito ki le potu lenei o Iva Soane Vaega ki le noʻaga o lana kaku mai o fakafiafiaʻi ia tatou i lenei afiafi. Alofa atu, ko toe fakatasi mai tatou ki le vasa ka ʻaho.